Шамильский районный отдел просвещения и духовного развития представляет. بسم الله الرحمن الرحيم. Магьдина цӀалиялъул баян. Рогьалил какалъул кӀиабилеб ракагӀаталъулъ ва гьединго Рамазан моцӀалъул кӀиабилеб бащалъиялъул витруялъул ахирисеб ракагӀаталъул игӀтидалалда, игӀтидал абураб буха нилъер рукугӀалдасан тӀаде ворхараб мех гурищха? Рогьалил какалъул кӀиабилеб ракагӀаталъулги, гьединго Рамазан моцӀалъул кӀиабилеб бащалъиялда балеб витруялъул лъабго ракагӀат бугонаха, лъабалъулго ахирисеб ракагӀаталъул игӀтидалалдаги: «ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد», ялда хадуб нилъеда рагӀаби, нилъеца малъана цӀализе, гьелъул магӀнаги нилъее бицана, гьелда хадуб цӀализе суннатаб буго Магьдина. Гьелдаги абула къунут абун. Къунут абураб рагӀиялъул магӀна дугӀа абураб буго. Магьдина цӀализе бихьизабураб игӀтидалалда кинаб бугониги, гӀараб мацӀалда Аллагьасда гьарун дугӀа гьабуни, къунут цӀалиялъул суннат тӀубала. Амма аварагасда бачӀараб къунут цӀализе хирияб буго, гьебги буго гьаб. اللهم اهدني, жинцаго цӀалунаниха: «اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، أستغفرك وأتوب إليك». Гьеб буха Магьдиналъул къагӀида. МагӀна: Я Аллагь, дуца дун тӀовитӀе, дуцаго тӀовитӀаразда цадахъ. Дуца дун унти балагьалдасан цӀуне, дуцаго цӀунаралгун цадахъ. Дуца дун дудаго аскӀове гьаве, дуца аскӀо гьаруралгун цадахъ. Дуца дие баракатги лъезабе, дуцаго дие кьураб жоялъулъ. Дуца дун дуцаго гьабураб хӀукмуялъул квешаб жоялдасанги цӀуне. ХӀакълъунго дуца кинабго жоялъул хӀукму гьабула, дуе лъицаниги хӀукму гьабуларо. Дуца гӀагар гьавурав чи гӀодовегӀанлъуларо. Дуца жиндехун тушманлъи загьир гьабурав чи тӀадегӀанлъизеги тӀадегӀанлъуларо. Дур баракатги лъикӀлъиги гӀемерлъана ва мун тӀадегӀанлъана. Дуе буго кколеб рецц дуцаго гьабураб хӀукмуялъухъ. Дица дудасан мунагьал чури тӀалаб гьабула ва дун дуде тавбу гьабунги вуссуна. Гьалда хадуб аварагасде ва гьесул агьлу-асхӀабзабазе салатгун салам битӀизеги суннатлъула гьадинан: «وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم». Къунутги салатги имамас тӀатун ва гӀемерлъул формаялда цӀалила, алхӀам балъго цӀалулеб как бугониги. «اللهم اهدنا وعافنا» абун гъол гӀемерлъул формаялда «ни» бугищин алде «на» цӀализе кколаха. Один цӀализе ккола, бихьи, сасабалара. «اللهم اهدنا» цо, «وعافنا» кӀиго, «وتولنا» лъабго, «بارك لنا» ункъго, «وقنا» щуго. Щуго. Абни бел, бел. Нет, бел. Гъолъул бакӀалда гьаб: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». Гьеб гӀаги цӀалани, бокьараб гӀараб дугӀа цӀалани, цинги суннат тӀубалалъун уна гъов чиха. Живго цо как балесги имамасул цӀали рагӀуларев маъмумасги жанисан балъго цӀалила. Имамасул цӀали рагӀулел маъмумзабаз, маъмумзаби лъалхалъи имамас хадуб как балел чагӀазха. Имамасул рагӀи цӀалулел маъмумзабаз «Амин» абила рагӀизабун. «اللهم اهدنا فيمن هديت، آمين. وعافنا فيمن عافيت، آمين» абун, гьаб «Амин» абулел рукӀина маъмумзаби, цинги «Аминги» рагӀизабун абулел рукӀина гъоз. Имамас рагӀун цӀалулел мехалъха. «فإنك تقضي» ялде щвезегӀан. «اللهم اهدنا فيمن هديت، آمين. وعافنا فيمن عافيت، آمين. وتولنا فيمن توليت، آمين. وبارك لنا فيما أعطيت، آمين. وقنا برحمتك شر ما قضيت، آمين. Башран амин, амин абила. Гьанже, فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل, гьенс эхебе. فإنك تقضي щвезегӀан. Гьелдаса хадуб, وأتوب إليك ялъул ахиралда щвезегӀан, имамгун цадахъ, гьесда хадуб-хадуб щибаб рагӀи такрар гьабила, жиндас жанисан жиндаго рагӀуледухъ. فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك. Амма щвезегӀан, цинги, وأتوب إليك, гьелеб бакӀалда щвезегӀан, маъмумас имамасда хадуб-хадуб цӀалила. وأتوب إليك абидал, амин абиларо. Гьениб щвезегӀан Аллагьасе гьабулеб рецц буго, гьеб дугӀа гьечӀо. Гьелда хадуб цинги дугӀаялъул рагӀабазе ва салаталъе амин абил. Гьанже, улла хадуб, أستغفرك وأتوب إليك, хадуб, цо сагӀатсан халатаб дугӀа тӀаде жубала хутӀараб, اللهم احفظ بلاد داغستان وسائر المسلمين من جميع цинги البليات والآفات, абун цинги дугӀа гьабулаха, бокьараб дугӀа гьабизе бола гӀарабалъха. Ва дугӀа имамас тӀаде жубан, гъолда хадуб амин, амин абила. Ва дугӀаги жубачӀогун, وصلى الله تعالى وسلم, имамас салат битӀанани, салат битӀараб мехалъги гьелда хадубги салатал ахиралдаги амин абизе суннатаб буго. Гьелда хадуб, цинги дугӀаялъул рагӀабазе, ай, цоги дугӀаялъул рагӀабазе ва салаталъе амин абила. Магьдина цӀалулаго киназего рорхун цере кверал кквезеги суннатлъула. Гьоркьохъеб куцалъ, цинги, рикьизарун килщалги кверазул жаниса рахъалги, зодирехун руссинарун, кинаб бугониги нигӀмат Аллагьасда гьарулеб мехалъ. Кинаб бугониги балагь борхейин Аллагьасда гьарулеб дугӀа бугони гьеб мехалъ кверазул мугъал рахъал зодирехун руссинарила. Цониги, гьанже, масалалъе, гьанже нилъеда бугеб, цинги, батӀа къварилъи хабу, масалалъе, цӀад гьарулеб батаниги, цоги батаниги щибаб балагь нахъе босейилан гьарулеб мехалъ гьадин ккола квералха. Цо кьейин гьарулеб мехалъ гьадин тӀола цӀун, цониги гьабсагӀат нилъеда бугеб балагь борхейин абун дугӀа гьабулеб букӀин бичӀчӀананиха, бичӀчӀулев чияс кверал гьадинса кквелаха. Гьеб батӀалъи гьадин ккун таниги, тӀого къварилъи жугур гъод бихьизаро гъодин муха. Къунут цӀалун лъугӀидал кверал гьумералда рахъичӀого гӀодоре риччан тела. Къунут цӀалун мехалъ, амма кверал гӀодоре риччан тела. Жол цех. Магьдина цӀалун бахъан мехалъ. ГӀемерав чияс суждаялда щвезегӀан кверал гъорохъухъ ккола, гьеб мекъаб буго. Гьаб жо, битлъанхъараб жо буго, цинги, диргицин гъодин хутӀун, гъодин малъун, гьитӀинаб чагӀи гъодин малъун, гъодин гъвей щвезегӀан уна квералха. Амма Магьдина цӀалун руго, кверал гьанже риччазе бихьизарураб буго, ракӀалда щвечӀого гъвей щвезегӀан умматул цадахъ. Живго цо как балесеги как халат гьабизеялда разиял гӀадамазул имамасеги хирияб буго, ГӀумар асхӀабасдасан, радияллагьу гӀангьу, бачӀараб къунутги хадуб хурхизабизе, цебе араб къунуталда ва атубу илайкалда хадуб, салаталда цебе гьеб къунутги гьаб буго. ГӀумар асхӀабасдасан, радияллагьу гӀангьу, гьабураб Магьдина буго, гьаб, аварагас Магьдина, гьаб, цинги цӀалараб Магьдиналъул хадуб, цинги ва атубу илайкалда хадуб, салат битӀилалде цебе гьаб дугӀаги, гьаб Магьдинаги цӀализе, цинги, буго лъикӀаб. Гьеб щиб жо? اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك بالكفار ملحق. اللهم عذب الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وأصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة وثبتهم على ملة رسولك وأوزعهم أن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه. وانصرهم على عدوك وعدوهم إله الحق واجعلنا منهم. Абун, абизе, гьеб гьадинги цӀализе, салат битӀилал цебе гьаб цӀализеги хирияб буго, жинцаго цӀалулев чиясе, ялъуни халат гьабиялда разияб жамагӀат бугев чиясе. МагӀна: Я Аллагь, нижеца дудасан квербакъи тӀалаб гьабула ва нижер мунагьал чуриги тӀалаб гьабула, ва ниж битӀараб нухда тӀоритӀиги тӀалаб гьабула. Нижеца дуда иманги лъола, ва нижеца дуде таваккалги тӀамула, ва нижеца дуе кинабго лъикӀаб реццги гьабула. Нижеца дуе шукру гьабула. Дур нигӀматазе нижеца инкарги гьабуларо. Ва нижеца вахъун ватӀа гьавун дувахъа тола дуде къосарав чи, дуда малъараб гьабуларав чиха. Я Аллагь, дуе буго нижеца лагълъи гьабулеб, дуе буго нижеца какги балеб, суждаги гьабулеб, ва дуде руго ниж рачӀунел ва гӀедегӀулел. Нижер хьул буго дур рахӀматалде ва ниж хӀинкъулел руго дур гӀазабаласан, хӀакълъунго дур гӀазаб кафуразда нахъе регӀулеб буго. Я Аллагь, кафурзабазе дуца гӀазаб гьабе, дур нухалдасан жидеца гӀадамал нахъе чӀвалел, дур аваразабиги гьереси гьарулел, дуе рокьулел дур вализабазе рагъ гьабулел. Я Аллагь, дуца муъминазул, муъминатазул ва муслимазул, муслиматазул мунагьал чуре. Дуца гьезул гьоркьоблъиялъул ахӀвалалги лъикӀ гьаре. Дуца гьезул ракӀалги журазаре. Дуца гьезул ракӀазда жаниб иманги хӀикматги гьабе. Дуца гьел дурго аварагзабазул диналда щулаго чӀезаре. Дуца гьел ракӀалдаги ратизаре. Дуцаго гьездасан жинда къотӀи босараб жо гьез тӀубазабизе. Ва дуца гьезие квербакъе дур ва гьезул тушманасда данде чӀезе, я хӀакъаб диналъул БетӀергьан, ва нижги гьездасан гьаре. Дуцаго гьездасан жинда къотӀи босараб жо гьез тӀубазабизе ва дуца гьезие квербакъе. Аллагьас нилъехъа къотӀи босараб жо буго лагълъи гьабизе, гьеб букӀине кколеб хӀал Аллагьас лагълъи гьабизе, нилъехъа къотӀи босараб жо тӀубазабизе квербакъилан абулебха. ТӀаде бачӀараб къварилъиялъе гӀоло магьдина цӀали. Къунут, ай магьдина цӀали суннатаб буго, цоги бусурбабазда гӀаммаб яги гьеб цӀалулесда хасаб, яги цо жиндир халкъалъе пайда гӀаммав гӀалимчиясда, яги исламалъул бахӀарчиясда тӀаде бачӀунеб балагь къварилъи нахъе чӀваялъ, яги бачӀараб борхиялъ. Гьеб къунуталъулъ рогьалил какалъе цӀалулеб магьдиналда хадуб тӀаде бачӀараб къварилъи борхен гьари гьабила ва ракъдаллъи бугони цӀад гьариялъул хасаб дугӀа гьабила. Гьаб балагь борхиялъе цӀалулеб магьдина цӀалула бокьараб фариза какалъул ва жамагӀаталда балеб суннатаб гӀидалъул гӀадаб какалъулги ахирисеб ракагӀаталъул игӀтидалалда. Гьеб имамас тӀатун рагӀизабун цӀалула ва как балъго цӀалулеб бугониги магьдина цинги имамас рагӀизабун цӀалулаха. Рогьалил какалъул цӀалулеб магьдина кутакалда жиндир кӀвар цӀикӀкӀараб суннат буго. Нагагь бокьун таниги, кӀочон тун цӀаличӀого хутӀаниги, жиндие гӀоло саламалда цебе кӀиго сужда гьабизе бихьизабураб. Нагагь гьеб рекӀехъе лъаларев чи вугони, имамас цӀалулелъе амин абизе, жамагӀаталде хьвадизе хӀаракат бахъизе ккола. Масжид рикӀкӀад букӀун захӀмалъулеб бугони, чӀахӀиял хӀарфаз хъван цебе къеда чӀван цӀализе санагӀалъи гьабила ва тӀад чӀун къокъа заманалда рекӀехъе лъазабизеги тӀалаб гьабила. Рогьалил какалъул магьдина цогидал мазгьабалъул гӀадамаз цӀалулеб бихьичӀони, яги цо жиндирго диналъул бичӀчӀи мукъсанав чияс гьеб суннатаб гьечӀин абиялдалъун гуккизеги чӀоге. Имам ШафигӀиясда ва кӀуди-кӀудиял асхӀабзабаз аскӀоб жиндие хӀужа чӀараб жо буго гьеб, цинги магьдина суннатаб букӀинха, имам ШафигӀияс, асхӀабзабазул, цоги мазгьабалда, масала, хӀанафиязда аскӀоб суннатаб гьечӀо, гъоб цӀалуларо, витралда гурнани, цинги нилъер мазгьабалда, мазгьабалда имам ШафигӀиясги суннатаб бугин чӀезабураб жо буго, гьеб гьечӀин абун абулел гӀадамал, цинги гьел нилъеца гӀадахъ русилароха. Какил анкьабилеб рукну сужда гьаби. Какил анкьабилеб рукну щибаб ракагӀаталъулъ кӀи-кӀи сужда гьаби буго. Суждаялъул бищун дагьаб тӀалъулеб жо, сужда гьабулеб бакӀалда нодоялъул бутӀа гъвай буго, тӀад жо гьечӀого гӀицӀго бугеб хӀалалъ. БетӀералда лъураб тӀагъур, такъия гӀадаб жоялда сужда бачӀунаро ва гӀодов къулар мехалъ ва гьадин гьоркьоб такъияги ккун, такъиялда тӀад гӀодов гьадин гьавунани, нодо гӀодов ракьалда цӀичӀого гьанха тӀабу такъиялъ, гьедин цинги сужда щолароха. Гьединго чӀужугӀаданалъул кӀаз гӀадаб жо гьоркьоб ккун яги ботӀрол расал цее рачӀун нодо бацун, нодоялъул гьитӀинаб бугониги бутӀа гӀодов гъвачӀуни, сужда рикӀкӀунаро. Рас халатав чиясги кӀвар кьезе кколеб жо буго, цо чияс букӀуна халатаб рас, ва рас халатаб бугеб мехалъ гъос сужда гьабулаго гьадин халатаб рас бугони, рас гьоркьоб кканани, цо дагьаниги гьитӀинаниги бутӀа, цо дагьаниги часть нодоялъул гъоба цӀичӀони гъосул магьдина малъуларо. Ва сужда малъулароха. Гьединго сужда рикӀкӀунаро, гьесда жиндаго тӀад бугеб жоялъул рагӀалда сужда гьабунани. Масала, тӀад халатаб гужгат бугони, гъолда тӀад гьабунаниги малъуларо. Гьеб жоги гьев вагъариялдалъун багъарулеб бугони, цӀакъго халатаб чалмаялъул рагӀал гӀадинаб ва гьев вагъариялдалъун багъарулеб гьечӀонани, гьелъул рагӀалда тӀад сужда гьабизе бегьунгутӀи гьечӀо. Халатаб жо бугони, нилъ рагъарараб мехалъ цадахъ багъарулареб. Гьаниб, мисалалъе, халатаб чалма бугони, гьадин халатаб чалма, масала, бугонаниха, Нилъ рагъариялдалъун гъоб багъарулареб гьадигӀан халатаб букӀиялъ, гьелда тӀад гьабунани бегьулаха. Масала, как балев чиясда ретӀун халатаб халгӀат бугони, жиндир рагӀал гӀодов сужда гьабулеб рахъалдехун тӀибитӀун бугеб ва ворху къуллаго гьеб багъарулебги гьечӀони, гьелда тӀад гьабураб сужда рикӀкӀуна. Халатаб букӀиялъха гъоб, нилъ рагъалев гъоб багъарулечӀ гъоде щолечӀ нилъер гъоб жоха, гьеб рикӀкӀуна цинги. ГӀодор тӀанхалги ругел харил бакӀалда как балев чиясул цебесеб сужда гьабидал, нодол рекӀун тӀамах бачӀани, гьелда тӀад кӀиабилеб сужда бачӀунаро, нодоялъул щибго жо гӀицӀго гӀодоб гъоялдухъ гьечӀунани. КӀудияб тӀамах рекӀун чӀананиб, кӀиабилеб суждалда гъоб малъуларо нилъеда тӀад баччараб жоялда сужда гьабулелъун кколаха цинги. Нагагь нодоялда ругъунги букӀун, гьеб бухьун бугони, гьеб бухьараб жо дагьабниги бичӀчӀизабун нодоялъул гьитӀинаб бугониги бутӀа гӀодов гъоялдухъ гьабила. Гьеб бухьараб жо бичӀчӀизабизе кӀолелдухъ гьечӀони, ай, гьеб бичӀчӀизабизе цӀакъго захӀмалъиялъун унтизабун гурони рес батичӀони, гьелда гьабураб сужда рикӀкӀуна, гьедин рарал какал цӀи гьаризеги кколаро. Сужда рикӀкӀине кканани, цоги чара гьечӀеб жо буго, гӀодов сужда гьабулеб бакӀалда бетӀералъул бакӀлъи щвей. Ай, бетӀер гӀодов гъвараб гӀоларо, гъа, бетӀер гъва бакӀлъи, бетӀералъул бакӀлъи щвезе ккола гъабе. Цо-цо чияс бетӀералдасан тӀагъур бортиялда хӀинкъун яги цогидаб кинаб бугониги гӀиллаялъ гӀоло бетӀер сужда гьабулеб бакӀалда гъван гъвачӀого сужда гьабула. Гьедин суждаги гьабун, бараб как цӀи гьабизе тӀалъула. БетӀералъул гьаб къотӀун гъоба лъураанани щолеб бакӀлъи, гьагъадинаб бакӀлъи гъобаалде тӀаде биччазе ккола нилъеца ботӀрол ва гӀодов хъван хъвачӀого гьабураб сужда малъуларо. Цоги сужда рикӀкӀине кканани, гьеб букӀине ккола анкьго лагаялда. ЦохӀо нодо хъван гӀоларо, жеги гӀодов хъвазе кколел лугби руго анкьго лагаха. Нодоги малъун. Ай, гӀодов гъвазе тӀалъула нодоялъул ва кӀиего квералъул, кӀиего накуялъул, кӀиего хӀатӀикичазул гъоркье рахъалъул щибалъул бутӀа. Гьаб щибаб жо? Нодо, кӀиего квер, кӀиего наку, кӀиего хӀатӀикичал. Гьелъул бутӀа гӀаги гӀодов хъвазе ккола. Гьал рехсарал лугбузул сужда гьабулаго цохӀо нодо гурони гӀицӀабун гӀодоб тӀом гъвазабизе тӀалъулеб жо гьечӀо. ГӀицӀаб букӀине, тӀад жо гьечӀого гӀицӀго гӀодоб хъвазе кколеб нодо буха. ХутӀарал цинги батӀа гӀицӀал рукӀине кколин абураб жо гьечӀо, кверда хел ругониги бегьула, накаби гьадингоги тӀад жо букӀунарищха, хӀатӀа тӀад жо бугониги къваралъ букӀунаро. ГӀемер чи мекъи кколеб ва жиналъун какги жагъаллъулеб жоялъун ккола сужда гьабулаго кӀиего хӀетӀе бахъун чӀезабиялъул ва килщазул гъоркье рахъал гъвазаялъул тӀалаб гьабунгутӀи. Гьаб, нилъеда сужда гьабулеб мехалъ нилъеда цинги гӀодоб хъвазе ккола гьал хӀатӀикичазулха, цинги хӀатӀикичал рахъун чӀун рукӀун, гьарихъун регин рукӀун гьагъал цониги килщалъул цинги хӀатӀикичалъул гъоркье рахъ гӀодов гъван букӀин ккола хабаха. Рахъун чӀвазе гъол сужда гьабулаго, гьадин регун танани гъол хӀатӀал. Гьеб цинги чанго чияс сужда гьабулеб мехалъ, хӀатӀазул мугъал рахъал гӀодор лъун толел рихьула. Гьелъ сужда батӀул гьабула, ай, хвезе гьабула, ва цӀидасан гьабичӀони какги хвараблъун букӀуна. Сужда гьабулаго гьенив анкьабго лагаялда лъалхъизеги тӀалъула бищун дагьабги рукугӀалъулъ баян гьабураб гӀадин, лугби чӀун суждаялде гӀодов вачӀиналъул вагъари ва гьениса ворхиялъул вагъари цояб цоялъан батӀалъуледухъ ва гӀодов вачӀин цо агъа чӀун зафиксироватьсаги гьавун, гьанжегун эхеде ин бегьуларо, гьагъаб заманалъ гьаб анкьабго лага гӀодов лъун букӀине ккола. Сужда гьабулев чиясул гъоркьияб рахъал тӀасияб рахъалсан рорхат рукӀинеги тӀалъула. Масала, бетӀер чӀвалеб бакӀ борхат букӀиналдалъун, сужда гьабулев чиясул гъажи бутӀругин бетӀер гьесул рохи къотӀалдасан бащад яги гьелдасан тӀадегӀан ругони, гьеб сужда рикӀкӀунаро. Гьаб гӀалахалде арав чиясги лъазе кколеб жо буго, суждаялда арав чиясул нахъиса рахъ, цинги цевеса рахъалсан эхедегӀан букӀине ккола. Гьадин бащалъанани цевеса рахъги бетӀерги, гьадин подъёмалда сужда гьабулеб мехалъ, бащад ккезе бегьулъан гьадин сах даги бетӀер бугеб рахъ эхедегӀан ккезе бегьула, гьедин сужда малъуларо. Гьаб бицараб куцалъ гӀодоб нодо чӀван сужда гьабизе кӀоларев, мугъ унтарав яги накаби унтарав чи вугони, гьес жиндиего кӀвараб гӀадин цевехун къулиялдалъун гьабила сужда. КӀоларес гьедин кӀварабгӀан къулун сужда гьабулеб мехалъ, цебе къадалъул гӀадаб жо лъун, гьелда тӀад нодо гъвазабизе тӀалъунгутӀиялда руго гӀемерисел гӀалимзаби, имам Гъазалияс тӀалъулиланги абула. Те 27 бицанаха тӀалъизе, гӀемерисел гӀалимзабаца тӀалъуларин абула, цинги буни имам Гъазалияс тӀалъулел абулеги рагӀулха, гьеб тӀалъуланиги бегьилаха тӀалъуцебеха. Камилаб сужда. Камилаб куцалъ суннаталги адабалги тӀуразарун сужда гьабизе бокьани, игӀтидалалсан кверал рохичӀого Аллагьу акбарги абулаго гӀодове ина. СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь абунаха хадуб, гьадин абун хадуб, Аллагьу акбар абун гӀодов ана хурш, игӀтидал кколаха, рукугӀаласан тӀаде ворхана мех бицун ваханжиха. РукугӀалас тӀаде ворхана, СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь квералги рохана, СамигӀаллагьу лиман хӀамидагьги абуна, гьанже гӀодов чӀун Аллагьу акбар гӀодове ана. ГӀодове ина ва тӀоцере гӀодор накаби чӀвала. ГӀодор вачӀун чиясул тӀоцебе гӀодор накаби лъолаха. Хадур кверал чӀвала. Цинги нодо мегӀергун цадахъ сужда гьабулеб бакӀалда лъела, квералги ва маччул ретӀун гьечӀони, хӀатӀалги гӀицӀго церелъун рукӀине суннатаб буго. Как балев чиясе хӀатӀазда наскиял гьечӀого рукӀине хирияб буго, суннатаб буго, цинги как балев чиясе хатӀан маччул гьечӀони. Гьебмехалъ накаби лъуна, кверал лъуна, нодо лъуна, цинги хӀатӀалгун цадахъ цинги. ХӀатӀал тегун цадахъ. «СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи» абизе суннат, цинги суждаялда абизе суннатлъула гьал рагӀаби. «СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи». МагӀна: дица вацӀцӀад гьавула дир БетӀергьанав, ТӀадегӀанав БетӀергьан Аллагь, гьесда рекъоларел сифатасан гьесие рецц гьабигун цадахъ. ВацӀцӀад гьавулалъул магӀна, вацӀцӀадав вукӀиналда ракӀчӀезабула. ВацӀцӀадав вуго дов Аллагь, гьединав вукӀиналда дир ракӀчӀезабула магӀна кколха. Имамас жинда хадуб бугеб жамагӀат гӀурхъи чӀвараб ва как халат гьабиялда разиял рукӀин лъалеб гьечӀони, тасбихӀалъул рагӀаби лъабго нухалъ абун тела: «СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигь, субхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигь, субхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигь». Как халат гьабиялда разиял гьитӀинабго жамагӀаталъул имамасги ва жиго цохӀо как балесги гьеб тасбихӀги цӀикӀкӀинабила, лъабгоялдасан 11-ялда щвезегӀан, гьелда хадуб гьал рагӀабиги абила. اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت. سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك الله أحسن الخالقين. اللهم لك, магӀна, я Аллагь, дуе гьабула дица сужда, ва дуда лъола дица иман, ва дуе мутӀигӀлъула дун. Дир гьумералъ сужда гьабулеб буго гьединав гьев Аллагьасе, жинца гьеб бижарав ва жинца гьелъие берцинаб сурат гьабурав, жинца гьениб рагӀулеб гӀинги, бихьулеб берги хъвалхьарав, жиндир къуваталдалъун Аллагь тӀадегӀанавлъун ва жиндир баракатги лъикӀлъиги гӀемеравлъун вугулъана, жиндир къуваталдалъун ва цинги Аллагь тӀадегӀанавлъун вугулъана ва жиндир баракатги цӀехлъиги гӀемеравлъунги вугулъана. Гьев жодоца бижулезул бищун лъикӀ, бищун берцин жо бижулев вуго. Ай, кинабниги халикъ, кинабниги жо жинца бижарав, кинабниги жо жинца бищун берцин бижарав вуго Аллагь. Жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагас абун буго: «أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد، فأكثروا الدعاء في سجودكم، فقمن أن يستجاب لكم». Абураб цинги хӀадис буго, имам Муслимица бицараб. МагӀна щиб гьелъул? Бищунго лагъ жиндир БетӀергьанасда гӀагарда вукӀунеб бакӀ, букӀунеб мехир азбелаха, гьев суждалда вугеб мехалъ буго. Гьев суждалда вугеб мехалъ буго. Нужеца дугӀа, нужерго суждабазулъ дугӀа гӀемер гьабе. ГьатӀу хутӀумани рагӀаби. Нужеца нужер дугӀабазулъ гӀемер дугӀа гьабе, гьеб сужда нужер дугӀа Аллагьас къабул гьабизе рекъараб ва гьелда хьулги бугеб бакӀ буго. Сужда гьабулеб мехалъ букӀун Аллагьас бищун гӀагарав вугеб заман, гьеб заманаялъ гӀемерисеб сужда дугӀа гӀемер гьаби, гьеб рекъараб буго Аллагьас дугӀа гьабизе, дугӀа къабул гьабизе Аллагьас хьул бугеб рекъараб бакӀ бугилан абулев, гӀалайгьиссалам, аварагас. Ай, дугӀа амма гӀарабалъ гьабизе кколаха. Гьединлъидал живго цохӀо как балес ва как халат гьабиялда разияб гьитӀинабго жамагӀаталъул имамас ва гьесул маъмумзабаз суждалда жидеего хӀажатги мурадги Аллагьасда гьаризе хӀаракат бахъила, гӀараб мацӀалъ лъалеб бугони. Жиндирго рагӀабазалъун бугони, гӀараб гуреб мацӀалъ какилъ дугӀа гьабизе бегьунгутӀалда гӀалимзаби рекъарал руго. Нилъер мацӀалдаха дугӀа гьабизе бегьулароха. Какилъ жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв аварагас гьабулеб букӀараб дугӀа гӀараб мацӀалъ лъалеб гьечӀони, гьелъул таржама бегьилин абулеб гӀалимзаби руго, какилъ ругел цогидал азкаралго гӀадин. Цо-цо гӀалимзаби руго гьеб, цинги аварагас гьабулеб дугӀаялъул перевод бегьилин абураб, именно гъаб дугӀаялъул. Жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагас суждалда абулеб букӀараб дугӀаги буго гьаб: «اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله، وأوله وآخره، وعلانيته وسره. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك، وبعفوك من عقوبتك، وأعوذ بك منك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. МагӀна: Я Аллагь, дуца дир мунагь чуре кинабго, гьелъул гьитӀиналги, гьелъул кӀудиялги, гьелъул цере гьаруралги, гьелъул хадур гьаруралги, гьелъул тӀатун гьаруралги, гьелъул балъго гьаруралги. Я Аллагь, хӀакълъунго дица цӀунизе тӀалаб гьабула дур разилъиялдалъун дур ццин бахъиялдасан ва дур тӀаса лъугьиналдалъун дур гӀакъубаялдасан. Жеги дица цӀунизе тӀалаб гьабула дудалъунго дудасан, Аллагьасул ццин бахъиялдасан кӀанцӀулев вуго Аллагьасухъе жиндихъего. Дида гӀурхъи чӀвазе кӀоларо дуе гьабулеб рецц-бакъалъе. Мун дуца дуего гьабураб реццалда рекъарав вуго. Ай, дуда лъала дурго хӀакъикъат, БетӀергьан, дур ТӀадегӀанлъи, цинги дуцаго гьаб рецц гьабухъе вуго мун, нижер дида кӀоларо гьабизе аманаха. КӀудияб гӀурхъи гьечӀеб, жинда жанир как халат гьабиялда рази гьечӀел гӀадамалги ратизе рес бугеб жамагӀаталъе имамлъи гьабулев чиясе бегьуларо рукугӀ, суждаялъулъ ва цоги бакӀазулъги гӀемерал азкарал, дугӀаби цӀалун как халат гьабизе. Гьединаб жамагӀаталъул имамасда как кигӀанги бигьа гьабизе тӀалъула. Бихьинчиясе суннатаб буго сужда гьабулеб мехалъ кверал гъажи бутӀрузда дандчӀун рукӀуледухъ гӀункӀрукьбиги гӀодосан рорхизарун, хьалбазасанги рикьизарун, килщалги данде къан, къебладехун руссун рукӀунедухъ гӀодор лъезе ва керен чехьги мацӀазасан гьодор гьарун рорхизаризе, накабиги рикьизаризе ва хӀатӀалги лъезе кӀиябго хӀетӀела гьоркьоб рокьугӀанасеб къадар букӀунедухъ. Кколеги гьаниб бетӀералда дамикьлъуна, цинги гӀодосаги ратӀа гьаруна гӀункӀрукьал, цо гьанисеги, гьаниги хъвазе гьечӀо киниги, накабазе хъвазе гьечӀо, накабиги чехьги цоцаз батӀаги гьабуна, гьеб мехалъ гьедин чӀезе бихьизабураб буха. ЧӀужугӀаданалъе гьелъул гӀаксалда, гьел киналго бакӀазул сужда ва гьединго рукугӀги киналго лугби данде къараб куцалъ гьабизе суннат. ЧӀужугӀаданалъе наоборот гьадин юкьун чӀезе, накабиги гӀодор чӀезе суннатаб буго. ЦӀалеб дугӀа зикруялъулъ бихьинчиясда ва чӀужугӀаданалда гьоркьоб батӀалъи гьечӀо. Сужда гьабидал гӀодосан нодоялда рекӀараб жо бацӀцӀизе ва бетӀералдасан тӀагъур бортани, гьеб босун бетӀералда лъолеб букӀине беццараб гьечӀо. Как балев чиясул бетӀералдасан бортараб тӀагъур тӀаде лъезе аскӀовги какилъ гьечӀев чиясе суннатаб буго. АскӀовго чияс лъезе бихьизабураб буго. Микьабилеб рукну кӀиябго суждаялда гьоркьов гӀодов чӀей. Какил микьабилеб рукну кӀиябго суждаялда гьоркьов гӀодов чӀей буго. Цебесеб суждаялдасан бетӀер борхигун цадахъ «Аллагьу акбарги» абулаго ворхила ва накабазул рагӀалазда килщазул бутӀрул данде ретӀуледухъ квералги лъун, килщал рикьизаричӀого данде къан, тӀоритӀизеги гьарун, ифтирашалда гӀодов чӀела. Ифтираш, нилъеда бицанаха, цинги къотӀал гъоркь бегизабун хӀетӀеги лъун, цояб хӀетӀе бахъун чӀезеги гьабун, гьадин кӀиябго хӀетӀе лъураб мех бухъе. Ифтирашалда гӀодов чӀеги ккола, кваранаб хӀетӀе килщазул гъоркьиял рахъазда бахъунги чӀезабун, квегӀаб хӀетӀе мугъаб рахъ гӀодоб гъваялдухъ бегизеги гьавун, гьелда гӀодов чӀей. КӀиябго суждаялда гьоркьов гӀодов чӀедал гьал дугӀаги гьабила: «رب اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني وارزقني واهدني وعافني». МагӀна, я дир БетӀергьан, дуца дир мунагьал чуре, ва дида гурхӀе, ва дир камуралъул бакӀалда хисун кье, ва дир къадру борхизабе, ва дие ризкъиги кье, дун битӀараб нухалдаги тӀовитӀе, дун дуниялалъул ахираталдаги, цинги, дун дуниялалъулги ахираталъулги балагьасаги цӀуне. Гьаб кӀиябго суждаялда гьоркьов гӀодов чӀеялъулъги гьединго лъалхъизе тӀадаб буго ва гӀемерав чияс гьелъул тасамухӀлъиги гьабун какал хвезарулеб рукнуги буго гьеб. КӀиябго суждаялда гьоркьов чӀей микьаб рукну кканаха. Суждаялдаса ворхараб мехалъ, гӀодов чӀана, кӀиябго сужда ана. ТӀаде ворхиги, сразу кӀиябго гӀодов инги цадахъ кканани, как холо чиясухъ ва чӀезе ккола. Как хвезабулеб гьаб рукнулъ абулеб буцинги. Гьабун какал хвезарулеб рукнуги буго гьаб. Гьелдаго релълъун буго рукугӀалдасан эхеде ворхидал игӀтидалалде вахъун чӀеги. Гьеб кӀиялъулъго цӀализе рихьизарурал церехун рехсарал дугӀабиги лъазарун, гьел цӀалун унтарав чи ворчӀула гьеб тасамухӀлъиялдасан. «سمع الله لمن حمده، ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد» дугӀа цӀалунани, дугӀа чӀиларищ доб цӀализе заманалъ? Гьалаб дугӀа: «رب اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني وارزقني واهدني وعافني». Гьаб жо цӀалунани, гьалъазе гьабун, цо заманалъ. رب اغفر لي وارحمني, цинги واجبرني وارفعني وارزقني واهدني وعافني абун гьаб цӀалун, эб цӀалулегӀан заманалдаги вачӀиларищха? КӀиго суждаялда гьоркьов гьединго аттахӀияту цӀализе гӀодов чӀвараб бакӀалда гӀемер чи мекъи кколеб жо буго. ХӀетӀе рекъезабула, булайин гьабулебин абунха, накабазда ворхараб гӀадаб жо гьабула. Ва гьелдалъун гьесул нодо накабаздаса цебехун борчӀула. ГӀодов чӀварав чиха рекъезабула гьадин цехун къулуларищха? Гьеб жо гьабула. Гьеб гӀодов чӀарав чиясул рукугӀалъул сурат буго. ГӀодов чӀун рукугӀ гьабулев чи гьадин цехун къулуларищха, гъолда релълъун гъоб. Гьелдалъун лъалаго гьабунани как холиланги, холилан абулел чагӀиги руго, хъацаги гьедин гьабунани как холин гьеб жо анлъун абулел чагӀи руго, гьелцинги гьеб хӀинкъизе ккараб абуха. Цинги Аллагьу акбарги абулаго кӀиабилеб суждаялде ина, ва цебесеб суждаялъул, рицарал суждаялъул тӀадал ва суннатал жалги тӀуразарун эхеде рохила. Суждаялдасан бугониги, аттахӀияталдасан бугониги, эхеде вахъунеб мехалъ, гӀодор хъаталги чӀван, Аллагьу акбар абулаго ворхизе суннат, тӀаде ворхизе хъван. АттахӀияту цӀалун эхеде ун ватаниги, цинги суждаялдасан аттахӀияту цӀализе кколареб бакӀ букӀун, вассанго ватаниги гӀодор кколаги чӀван, Аллагьу акбарлан эхеде инеб суннатаб буха. Цинги Аллагьу акбарги цӀазабила гӀодосан эхеде щвезегӀан. ГӀодосан эхеде щвезегӀан Аллагьу акбар цӀакъго халалъулеб бугони, гӀодосан дагьабго ворхараб мехалъ, байбихьила тӀаде щвезе дагьаб бортӀе гъоркьегӀан лъугӀизабила. Ай, суждаялдасан ворхулаго, гӀодосан бетӀер батӀалъиялдаги витӀун вахъунчӀелдаги гьоркьоб кӀиябго рагӀалалдасан бащадаб камизабун бакьулъ ккезабила. Аллагьу акбар хъацӀи. КӀиабилеб суждаялда хадуб аттахӀияту цӀалулеб ракагӀат батичӀони, гьеб суждаялдасан ворхулаго чӀечӀого вахъун инеги бегьула. Ва суждаялдасаго тӀад вахъинги бегьула. Амма хирияб буго гьенисан ворхулаго ифтирашалда къокъабго гӀодочӀейги гьабун ворхизе. Гьеб кӀодо гӀодочӀеялда хӀухьбахъиялъул гӀодочӀейин абула цинги-ха. Цинги кӀиабилеб суждаялдасан ворхулаго гӀодор хъаталги чӀван, эхеде ворхулеб мехалъ бигьаяб къагӀида тӀаса бищизе бегьула. Цинги вас эхеде ворхулеб мехалъ бокьараб къагӀида тӀаса бищизе бегьула. Амма имам Маликилги, имам ШафигӀилги мазгьабалда эхеде вахъунаго квералдасан накаби цере рохизе хирияб буго. Ва гӀодор квералъун накаби цере ратӀаризе хирияб буго. ХӀанафиязда ва хӀанабилазда аскӀоб гьеб гӀаксалда, ай, кверал цере, накаби хадур рохизе хирияб буго. Эхеде вахъулаго цебехун хӀетӀе чӀван гали бахъараб гӀадаб жо гьабун, цинги вахъизе карагьатаб буго. Цо чагӀи цин тӀаде рахъунаго хӀетӀе цебехун чӀвалаго цин, гъодин гурони бажарулев чиясул букӀина, бажарулев чиясе гъоб хӀетӀе цебехун босидар гъоб гали тӀамураб гӀадаб жо ккола, цинги гьедин гьабизе цинги карагьатаб буха. ТӀаде вахъун заманалда нилъер масалада хирияб буха, накабазда чӀана, цинги яхъ кверал цехун чӀван, кверал цере гӀодор кверал чӀван, гьанже кверал, ракьалда квералги тун, накаби ратӀа гьарун, цинги кверал ратӀа гьарунаха. Какил 9-абилеб, 10-абилеб, 11-абилеб рукну. Гьелги ккола какалъул ахиралда аттахӀияту цӀалиги, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасде салат битӀиги ва гьеб кӀиялъего ва гьединго салам кьеялъеги гӀодов чӀей. АттахӀияту, салат битӀи, гӀодов чӀей. КӀиголасан цӀикӀкӀарал ракагӀатазул какилъ цебесеб кӀиго ракагӀат лъугӀидал цӀалулеб аттахӀиятуги, гьелда хадуб жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасде салат битӀиги ва гьезие гӀодов чӀейги суннат буго. Гьанже нилъеца аттахӀияту битӀуларищ, аттахӀият цӀалун мехалъ, التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Гьаб жо буго аттахӀияту. Гъолда хадуб битӀулеб салат буго отдельный жо, отдельный рукну буго, гъоб жиб-жиб чӀараб аттахӀияту жаниса жо гуро, салат битӀи, гъоб рукну буго цинги-ха. Гьанже гьеб аттахӀияту цӀалиги, гьелда хадуб салат битӀиги, ункъо ракагӀат балеб мехалъ, масала, къадиги, боголиги ункъо ракагӀаталда, маркӀачӀулъуги кӀиабилеб ракагӀаталда, ва гьаб ункъо ракагӀат буго какалъулги, маркӀачӀул какалъулги, авалияб аттахӀияту цӀалиги, аттахӀиятул хадуб салат битӀиги суннатаб буго. Гьеб кӀиябго яги кӀиялъулго цояб бокьун таниги, кӀочон цавилги хутӀаниги, эхеде вахъун витӀун чӀарав чи гьелъие гӀоло нахъвуссине бегьуларо. Гьеб бегьуларелъиги лъалаго нахъвуссани какги хола. Цоцас аттахӀияту тун эхеде вахъараб мехалъ, эхеде вахъараб мехалъ вахъун чӀей рукну буха, гъоб суннатаб жо буго, вахъун чӀей рукну буго, цинги дова алхӀам цӀалиги рукну буго, дова алхӀам цӀалиялде яги вахъун чӀеялде щварав чи тӀадвуссун, парзалде щварав чи суннаталъе гӀоло тӀадвуссине бегьуларо, вуссани какги хола. Цебесеги хадусеги аттахӀияту цӀализе гӀодов чӀараб мехалъ, кӀиябго квер мачӀазда тӀад лъезе хирияб буго, кӀиябго квер лъела мачӀазда тӀад. КвегӀаб квер квегӀаб накалда тӀад лъела ва гьелъул килщал дандеги къан тӀиритӀизарила. Гьезул бутӀрул къиблалдехун руссун рукӀуналдухъ ва гьел накуялъул рагӀалда дандекъолдухъ, рагӀалда накувалура, гьал рагӀалда лъела кверал динан. Цо-цо кӀухӀаллъан нахъегӀан лъун кверал, нахъе ва рагӀалда лъезе буго квераллъун. Цинги кваранаб квер кваранаб накалда тӀад лъела. Кваранаб квер лъеца гьадин цӀала гурищ, цохӀо ишара килищ хутӀизегӀан хутӀарал килщал сукӀизарун дандеги къан. КӀудияб килищалъул рагӀал ишара килищалъул хьибилалъул гъоркьехун буссараб рахъалда бакьулъ лъела. Цинги ролъухъ бакьулъ лъела. Ишара килищ, цо дагьабго гьетӀизеги гьабун, цебехун биччан тун, накуялъул рагӀалда лъела ва аттахӀиятуялъул, шагьадаталъул, иллаллагь абураб рагӀиялъул тӀоцебесеб хӀарф абигун, илла абигун цадахъ борхизеги борхун, цинги дагьаб гӀодобе биччала, гьеб килищалъул рагӀалдаги накуялдаги гьоркьоб цо килищалъул гӀеблъиялъул къадар букӀулдухъ ва эхеде вахъизегӀан яги салам цӀан гьедин кквела. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь абунаха эхеде вахила. Иллаллагь абизе байхо, илла абун эхеде вахилаха. Гьанже цо гӀодове виччан гьадинан цо гьоркьоб килищ гӀанасеб жо букӀин хӀалда гъодин кквела. Цинги я тӀаде вахъинегӀан, я салам кьезегӀанха. Гьеб цо борхиги гӀодоб биччаги гурони тӀокӀаб гьеб килищ багъаризабиларо. Нилъер мазгьабалда гьедин буго гьебха, килищ тӀокӀаб багъаризабизе гьечӀо. Гьеб багъаризабула вукӀине карагьаталъун рикӀкӀунеб буго нилъер мазгьабалъул гӀалимзабаз. ТӀоцебесеб аттахӀиятугун салат битӀи, яги гьеб кӀиялъулго цояб тарав чиясе саламалда салат битӀи, тӀоцебесеб аттахӀиятугиха салат битӀиги, яги гьеб кӀиялъулго цоябниги тарав чиясе саламалда цебе сагьвилъиялъул кӀиго сужда гьабизе суннатаб буго. Гьоб аттахӀияту тана, яхӀна аттахӀиятула салат битӀи тана гурсинха. ТӀоцебесеги ахирисеги гӀодов чӀеялъул цӀалалеб аттахӀиятуялъул ва гьелда хадуб жинда Аллагьасул салат-салам лъеян хирияв аварагасда салат битӀиялъул рагӀабиги руго гьал хадур рехсарал рагӀаби. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد. وعلى آل محمد абун цӀикӀкӀизабила жинда хадуб салам кьолеб аттахӀияталъул салат битӀулаго. اللهم صل على محمد абула салам кьолареб аттахӀияталда, жинда хадуб салам кьолеб аттахӀияталда, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد абула. МагӀна щиб гьелъул? Киналниги цӀобарал, камилал тахӀиятал кӀодо гьавин, тахӀият ккола кӀодо гьавиха, цинги цо чияс кӀиго чи дандчӀвараб мехалъ, цоясе тахӀият гьабунил абула гъосул кӀодо гьавиялъ, машиналъ тахӀият абулеб, гьеб жо ккола кӀодо гьавиха. Ва щуялго какал ва лъикӀал рацӀцӀадал гӀамалалги Аллагьасе руго. Аллагьасул салам лъеги дуда, я авараг. Аллагьасул цӀобги гьесул баракатги лъеги дуда. Аллагьасул салам лъеги нижеда ва киналго Аллагьасул лъикӀал лагъзадерида. Дица якъинго мухӀканго лъан нугӀлъи гьабула, жиндие лагълъи гьабизе мустахӀикълъун жиндие лагълъи гьабулев цохӀо вати тӀадав Аллагь гурони гьечӀо абун. Жеги дица якъинго мухӀканго лъан нугӀлъи гьабула, хӀакълъунго МухӀаммад, жинда салат-салам лъеяв, Аллагьасул халкъалде дин малъизе витӀарав гьесул илчи вугоян абун. Я Аллагь, дуца кӀодо гьавиялда хурхараб цӀоб лъе МухӀаммадида. Цинги гьединго гьесул агьлуялдаги лъейилан абун гьакъулаха, وعلى آل محمد алъул магӀна, МухӀаммадида ва МухӀаммадил агьлуялда дуца цӀоб лъе, БетӀергьан, абураб, цинги буха. Гьанже алда хадуб, салат, камилаб къагӀида, Ибрагьимияб салат абулеб буго, бищун хирияб салат абулеб буго гьеб, гьеб салат битӀизе буго, камилаб къагӀида, гьеб нилъеца, иншаллагь рахман, хадусеб дарсда бицинеха, нилъеца гъолда камасат, камасат. Гьеб буго, аттахӀиятул хадуб битӀулеб салат, бищун хирияб абула гъолде, цинги гьеб салат Ибрагьимия абула гъолдеха, салат Ибрагьимия, гьеб битӀизе буго бищун хирияб. Гьеб нилъеца, иншаллагь рахман, хадусеб дарсда бицинеха. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.